Школе яьлча декъе лелхарий из? А можно мне оалар? Укхул дика кхы бац тха кӀаьнк, ший фусам хьанийсар, ший дага ма хетта нускал доаладар. Ший наьна дог хьастар, ший наьна оагӀув хьалоацаш дола, ший ниӀига вахар. АллахӀа Дала даькъала волва. Ший да раьза волва. Бехке бац, шоай мел йоккха мерза йолаш, иман, беркат долаш, шоайла хьожа болаш, шоайла пир болаш, шоай мел йоккха жаха йоккха. КӀаьнк яхьа, кӀаьнк дулха бара, сона хьалхашка хьалкхийна из кӀаьнк. Цул дика волаш воӀ, наьна хьалкхийра бац. Но ам бахта, цул дика йолаш нана хургьяц. Хало дика ийша ба, шоайла тӀера мерза шоай мел йоккха. Сона дагадоагӀа шоайла багӀар хьажа нах бац, из воӀ иннари. Иштта шийна тара йолаш сесаг йоалаяьй цо шийна. Тахан нускал дале, кхоана сесаг хургья цун. Ший дага ма хетта ваха. Иман, беркат ма хадалда царна. ХӀанз мо беркат, иман долаш шоай мел йоккха йоаккхийца. АллахӀа раьза хилва хьона, Дала дукха волва. Тахан Иринаца Ӏамал боаккхий ба, Дала маьле болба.